Nyob zoo, los peb nyeem phau ntawv Amir, phau ntawv kos duab txog lub hli. Phau ntawv no yog sau los ntawm readworks.org. Tus muab phau ntawv no coj los txhais ua lus Hmoob yog Ntxawm Lis. Phau ntawv no yog sau rau qib ib. Nplooj ib, Amir kawm txog lub hli tom tsev kawm ntawv. Nplooj ob, nws kawm tau tias lub hli yeej tsis hloov li. Lub hli tsis txawj loj thiab tsis txawj me. Tab sis cov tib neeg nyob hauv lub ntiaj teb pom lub hli zoo li nws hloov tag mus li. Nplooj peb, muaj ib hmo Amir saib saum ntuj, nws pom lub ntuj zoo li to qhov ib kab me me. Txoj kab ntawd yog lub hli. Nws nco tias lub lim tiam tas los lub hli loj dua. Nplooj plaub, Amir xav rau nws tus kheej tias nws yuav saib lub hli txhua hmo, ces nws yuav kos duab txhua hmo seb lub hli hloov li cas. Nplooj tsib, hmo tom qab ntawd nws tsis pom lub hli nyob qhov twg li, ces nws tham xim dub rau daim ntawv xwb. Qhov ntawd qhia tau hais tias hmo ntawd lub hli tsis tawm tuaj. Nplooj rau, hmo tom qab ntawd nws rov qab pom lub hli tawm tuaj. Lub hli zoo li ib txoj kab dua. Nplooj xya, Amir rau siab ntso kos duab txog lub hli tau ob lub hlis, ces nws pom tau hais tias lub hli muaj ib tug qauv. Nplooj yim, nws pom tau hais tias tej hmo tsis pom lub hli tawm tuaj li. Nplooj cuaj, tab sis nyob rau tej hmo lub hli ho tawm tuaj. Nplooj 10, ntau hmo tom qab ntawd lub hli loj zuj zus tuaj txog thaum lub hli nra nra, ces nws ho rov qab nqig me zuj zus tuaj lawm thiab. Amir zoo siab vim tias nws kawm tau ib yam txog lub hli. Ces tam sim no peb nres thiab tham. Lo lus nug yog Hmoob cov lus qhia txog lub hli nws hu li cas? Thaum lub ntuj nws dub nciab es tsis muaj hli li no ces Hmoob hu ua xiab ib. Ces lub hli nws pib loj zus loj zus, ces ib hnub ces peb hu xiab ib, xiab ob, xiab peb, xiab plaub, txog ntua rau xiab 15 yog hnub uas lub hli nws loj loj thiab nws kheej kheej ci ntsa iab saum ntuj. Ces thaum tom qab xiab 15 ntawd tag ces lub hli mam li pib nqig zus nqig zus li ntawd txhais tau hais tias, lo lus nqig ntawd txhais tau hais tias lub hli pib me zuj zus tuaj. Ces thaum lub hli nws pib me zuj zus tuaj ces li ntawd hais hais tias yog nqig, ces ib yam li nws yog nqig 16, nqig 17, nqig 18, nws nqig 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 kom txog ntua 30 hnub ces nws rov qab ua xiab ib dua. Ces txuas ntxiv no peb los mus hais txog cov kab lus nug uas peb yuav nug txog ntawm cov ntaub ntawv uas peb twb nyeem tag lawm. Kab lus nug thib ib yog dab tsi ua rau Amir xav kos duab thiab kawm txog lub hli? Thib ob, tom qab nws saib lub hli tau muaj ob hlis, Amir kawm tau dab tsi txog lub hli? Qhov peb, lub hli puas txawj loj zuj zus lossis me zuj zus tuaj? Qhov plaub, Thaum lub hli tawm tuaj nws txhais tau li cas? Nws hu li cas? Qhov tsib, thaum lub hli puv puv thiab kheej kheej nws hu li cas? Qhov rau, thaum lub hli rov qab me zuj zus nws hu li cas thiab? Ces phau ntawv no nws los xaus li no lawm xwb, ua tsaug ntau ntau, lwm zaus peb mam li rov qab nyeem ib phau tshiab.